Аан ийэ дойду айыллыаҕыттан ыла анаарыйа устар Амма өрүс кытылыгар Тэйэр Хайа, Көбдөх Хайа, Кыыс Хайа уонна Төҥүлү Хайата кэккэлээбиттэр. Тэйэр Хайа уонна Көбдөх Хайа күн сиригэр кэрэтинээн тэннээҕи көстүбэтэх Кыыс Хайа диэн соҕотох кыыстаахтара күн-түүн ситэн, киэркэйэн, тупсан, торолуйан испит. Кинилэр ыксаларыгар бу кэмҥэ кыайыгас-хотугас, турбут-олорбут, эдэркээн бэйэлээх, күүстээххэ холоонноох, быһыйга быһыылаах, көнө майгылаах Төҥүлү хайата ыалласпыт. Эдэр эдэрэ өтөн, сүрэхтиин сүүдүйэн, тулуйа-тэһийэ сатаан баран Төҥүлү хайа маннык диэн ис хоһоонноох тыл көтөҕөр. Ийэлээтэр ийэм таҥа саныыр, аҕалаатар аҕам таҥа ытыктыыр дьонум тыл көтөҕөр, аман өспүн амалыар күнүм үүннэ. Көмүс биэбэйгитин, тырымныыр чыычааххытын кыыс хайаны сүрэҕим сөбүлээн сүбэбин холбуур, дьылҕа көрдөрөр түгэнэ Тэҥнээх доҕор оҥостуом этэ, оҕоҕут санаатын эһигиттэн ордук ким билиэ, табатык тойоннуо буоллаҕай, Төҥүлү хайата ыйыттарар диэн этэн көрбөккүт ээ. Ол дьэ, кэскил тэринэн ыал буолар диэн үтүө дьыала буоллаҕа, ол гынан баран көһүппэтэх өттүбүтүттэн тыл көтөхтүн, санаабатах өттүбүтүттэн саҥардыҥ. Оннук, оннук, Биһиги эйигин бэркэ диэн билэбит. Чэ арай оҕобутуттан бэйэтиттэн ыйытан көрүөхпүт буоллаҕа. Сүрэҕэ сөбүлүүрэ, санаата барара биллин. Ийэккээм тэйэр хайа, аҕаккаам кэбдэх хайа, эһигитини көрөн үөрдэхпиин, хайа туох суһуннаах кэллигитий? Тукаам, көмүс чыычаахпыт, сааһын ситтэ, дьол тардыһан, кэскил тэринэн, туспа ыал буолан олорон көрүөн этэ. Дьэ, Туукаам, бу ыаллыы олорор Төҥүлү хайата эйигин сөбүлүү көрөн кэргэн кэпсэтэр. Кыыс Хайа Төҥүлү хайата кэргэн ыйыттарарын истээт, туох имнэммитэ эбитэ буолла, кэрэ сэбэрэтэ уорастыйан, кыыһыран тымтан барбыт. Төҥүлү хайата сүгүн-саҕан олорбокко өссө миигин тэҥнээх доҕор оҥостуон баҕарбыттаах эбит дии. Кини баҕас миэхэ тугунан тэҥнээх буолуой? Киммин биллэрдэҕим? Бэйиккэй, таллан таас оройун таба тайаннаҕым буолуон. Диэт, өрө тымта түһээт, күтүр улахан кыталык буута кыптыыйынан быраҕан кыыраппыта, ийэлээх аҕатын үрдүнэн уһууран тиийэн, Төҥүлү хайатын таллан таас оройун сиирэ-халты түһэр. Төҥүлү хайата соһуйбут омунугар үөһүн таттараат, Амма өрүһү үрдүнэн ойбутун бэйэтэ даҕаны билбэккэ хаалар. Ийэлээх аҕата кыыстара бу майгытыттан соһуйаллар, сүрдээҕин хомойоллор. Күн сирин кэрэтин иҥэриммит кыыс оҕо майгылаах үтүөтэ буолуо, саха киһитин сабаҕалыырынан санаалаах-соргулаах дии саныырым, олус диэн хомойдум. Төҥүлү хайата эйиэхэ тугунан тиийбэт үһү? Аны аҕалаахпын диэн ымманыйбат буол, ийэлээхпит диэн инэннээбэт буол, ити мин бүтэһик тылым. Үһүйээн этэринэн, Тэйэр Хайа кыыһыттан хоргутан, хомойон, үйэ-саас тухары көхсүнээн буолан соҕуруу диэки эргиллэн, Амманы өрө хайыһан олорунан кэбиспит. Төҥүлү хайата урукку оннугар төннүөн баҕарбатах, тылын ылыннарбакка ытаабыт-соҥообут хараҕын уутуттан, олоҕор табыллыбатах улуу кутурҕаныттан Төҥүлү күөлэ диэн күөл үөскээбитэ үһү. Буолар буолтун кэннэ биирдэ улуу иэдээни оҥорбутун өйдөөн, кыыс хайа уолуйа куттаммыт. Мэктиэтигэр кэннинээн чинэрийэн, урукку оннуттан тэйэн биэрбитэ эбитэ үһү. Ол былыргы былдьаһыктаах дьыллар мындааларыгар, урукку охсуһуулаах сыллар тардыһыыларыгар айыллыбыт номохтору, үһүйээннэри көлүөнэттэн көлүөнэ сүһэн ылан, өлбөт тыыннаан илдьэ бара турдахтара эбээт.